Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Елчӗк районӗнчи лаптӑксен 90 процентне акса хӑварнӑ. Канаш районӗнчи Ямашра пурӑнакан Николай Никитин Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑватӑ ҫул пулнӑ. Мухтав орденӗн кавалерӗ Ҫӗнтерӳ кунне пысӑк кӑмӑлпа кӗтет. Чӑваш халӑх поэчӗ Ҫемен Элкер ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Литература музейӗнче ун пултарулӑхӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Михаил Игнатьевӑн ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчи указӗпе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ хисеплӗ ят ҫирӗплетнӗ. Патшалӑхӑн ҫӗнӗ наградине ҫут ҫанталӑка упрас ӗҫӗн пӗлтерӗшне ӳстерес тата ҫав тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне тивӗҫлӗ хак парас тӗллевпе йышӑннӑ. Ҫураки, Канаш хулине ҫӗнетмелли инвестици планӗ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленесси. Ҫак тата ытти ыйту республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлӑвӑн кун йӗркинче пулчӗ. Пирӗн пек аграрлӑ регионшӑн паян чи пӗлтерӗшли мӗн тетӗр эсир? Паллах, ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫуркунне 200 000 гектар ытла акса хӑвармалла. Елчӗксем ку ӗҫе паян-ыран вӗҫлемелле. Унта ака планне 90% ытла пурнӑҫланӑ. Паянхи куна вара республикӑри 130 хуҫалӑх ҫуракине вӗҫленӗ. Канашлура ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне тӗш-тырӑ культурисене акса пӗтересси пирки асӑнчӗҫ. Канаш хули ҫитес ҫулсенче палӑрмаллах ҫӗнелсе улшӑнасса кӗтмелле. Ҫавна тума Раҫҫей Правительстви республика чукун ҫулӗн тӗп хулине монохуласене аталантармалли программа йышне кӗртни май парӗ. Канаш инфраструктурине ҫӗнетмешкӗн пурӗ 820 миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫав шутран 90 процентне Мускав куҫарса парать. Унпа ҫӗнӗ котельнӑйсем, ҫулсем тата йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тунӑ ҫӗрте усӑ курӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчех ӗҫсем тытӑнмалла. Канашсем ҫавна май подрядчиксем валли халех тендер-конкурс таврашне ирттерме шутлаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче халӑха туллин канма та, пахчара ӗҫлеме те майсем пулнӑ. Кам мӗнле пӗлет, ҫапла ирттернӗ. Михаил Игнатьев Атӑл лешӗнчи кану вырӑнӗсене ҫӳп-ҫапран тасатса тӑманшӑн Шупашкар яваплӑ пуҫлӑхӗсене тустарса та илчӗ. Халӑх унта нумай пухӑннӑ ҫав кунсенче. Ҫавна май ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухманни те пулнӑ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ кашни район-хуларах иртнӗ. Унта 25 000 ҫын ытла хутшӑннӑ. Шупашкарти демонстраци акӑ уйрӑмах нумайӑн тухнӑ. 23 пине яхӑн. Умра Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов уява халалланӑ мероприятие 50 000 ҫынтан кая мар хутшӑнасси пирки пӗлтерчӗ. Чи пысӑккисем, паллах, Шупашкарта иртмелле. Ҫав шутра Хӗрлӗ тӳремри ҫар парачӗ те. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче митинга тухас йӑла чикӗ леш енче ҫуралнӑ. Пуҫласа Чикагӑри ӗҫченсем ӗҫ кунне сакӑр сехет хӑварма ыйтнӑ. Францире 115 ҫул каялла ӑна Пӗтӗм тӗнчери ӗҫлекенсен туслӑх кунӗ тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре ҫак куна Октябрь революцийӗ хыҫҫӑн паллӑ тума пуҫланӑ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗренпе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫуркунне тата ӗҫ уявӗ шутланать. Шупашкарти Чапаев скверӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме ҫитиччен 23 пине яхӑн ҫын ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш кунне уявлама митинга тухрӗ. Вӗсен ретӗнчи тӳре-шара, вӗренекенсем, студентсем, хулара пурӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫак йышра. Ҫамрӑксем те, ваттисем те пурте кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫуркунне, ҫуркунне илемӗ кашни ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Совет Союз вӑхӑтӗнче эпӗ астӑватӑп, студент пулнӑ чухне пире вӑйпа ӗҫ тухатчӗ ҫакӑнта. Паянхи куна калас пулсассӑн ҫынсем урӑхла пӑхаҫ ҫак уява. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫал ретӗн-ретӗн утакан халӑха тимлӗ сӑнарӗ. Кӑҫал чи лайӑх йӗркеленнӗ колоннӑна палӑртаҫҫӗ-ҫке. Ҫуркунне тата ӗҫ уявӗ концертпа вӗҫленчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Антон Вовк, Республика. Пулас ӑрусен ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ, пуҫ хунӑ, тылра ӗҫленӗ ветерансене хисеплесе Раҫҫей ҫулсерен ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче уяв ирттерет. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 69 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен те ытти регион пекех ӑна тивӗҫлипе паллӑ тӑвасшӑн. Шупашкарти митинга пилӗкҫӗре яхӑн вӑрҫӑ ветеранӗ хутшӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче тӑхӑр сехет те 30 минутра Ҫӗнтерӳ паркӗнче Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсене асӑнса чечек ҫыххисем хурӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре пуҫланакан ҫар парачӗн трансляцине вара 12 сехетре пӑхма пултаратӑр. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ ҫар парадне Шупашкар чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Халӗ тӗп репетицисем пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш тренировка пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче иртнӗ. Канмалли кунсенче йӗркелӳҫӗсем тӑхтав тума шутланӑ. Парада хатӗрленмелли тепӗр тапхӑр ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пуҫланать. Вӑл икӗ куна пырать, ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗпе ҫиччӗмӗшӗнче 14 сехетрен тытӑнса 18 сехетчен Шупашкарти хӑш-пӗр ҫулсемпе ҫӳреме чараҫҫӗ. Хулари Богдан Хмельницкий урамӗн, вӑтӑрмӗш автоҫулӑн, Президент бульварӗн, Хӗрлӗ тӳремӗн тата Калинин урамӗн хӑш-пӗр вырӑнӗсем автотранспортшӑн хупӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула влаҫӗсем ҫак кунсенче харпӑр хӑй автомобилӗпе ҫула тухма тӑхтама ыйтаҫҫӗ. Кашни ҫын телей курма ҫуралать, анчах пурнӑҫра шӑпа урӑхларах та выляма пултарать. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Никитин ҫамрӑклах пурнӑҫ тути-масине астивнӗ. Апла пулин те йывӑрлӑхсем ветеран ырӑ кӑмӑлне хуҫайман, чунӗ те хытман унӑн. Ҫак кунсенче вӑл 97 ҫул тултарчӗ. Николай Никитин Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкултан вӗренсе тухсанах колхозра, унтан Шупашкарта ҫар заводӗнче ӗҫленӗ. 1938 ҫулта ҫамрӑка хӗсмете илсе кайнӑ. Икӗ ҫултан ҫартан таврӑнсан тӑван тӑрӑхра бригадирта тӑрӑшнӑ. Ветеран вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна лайӑх астӑвать. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ самолечӗсем пирӗн ҫӗршыв ҫӗрӗсем ҫине бомбӑсем пӑрахма пуҫланӑ. Ун чухне ӑна Мускав ҫывӑхне илсе кайнӑ. Унта ентеш ҫар хатӗрсем кӑларма тытӑннӑ. Малтан Мускав ҫывӑхне Алабин станцине колхозран лашасем илсе кайтарнӑ. Кайран вара вӑл Ленинградский фронтра ҫапӑҫнӑ, Украинский фронтра ҫапӑҫнӑ. Манпа пӗрле пулнисем ҫук вӗсем. Вилсе пӗтнӗ. Вот эп тарса юлнӑ случайно. Вӑрҫӑра Николай Никитин пӗрре мар аманать. Апла пулин те хӑйне шеллемест. Тихвин хулишӗн тӑшманпа ҫапӑҫать. Унтан иккӗмӗш Украина фронтне лекет. Днепр ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ Мухтав орденӗпе чыслаҫҫӗ. Вӑрҫӑран Николай Никитич 1945 ҫулта госпитальте чылай вӑхӑт сипленнӗ хыҫҫӑн таврӑнать. Мӑшӑрӗпе Нина Алексеевнӑпа вӑл пилӗк ача ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратать. Вӗсен тата мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсен ӑшшипе пулӑшӑвӗ ветерана ватлӑхра та вӑй-хӑват парса тӑрать. Асаттепе пӗрле пирӗн Витюк кӗҫӗн ывӑлӗ пӗрле пурӑннӑ. Эпир вӗсен патне вара яланах ача чухне ҫӳренӗ. Вӑрмана пӗрле кайса утӑсем ҫулнӑ, ҫырласем татнӑ, кӑмпасем тапма ҫӳреме, кӑмпасем татса ҫӳреме юратнӑ эпир вара пӗрле. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑскер паян та ҫирӗп-ха. Хусканӑвӗ вӑр-вар, калаҫӑвӗ ҫыпӑҫуллӑ, ӑс-тӑнӗ ҫивӗч. Ял-йышпа, кӳршӗсемпе хутшӑнать. Ӗлӗкхилле хаҫат-журнал вулать, телевизор пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле ларса канашлама юратать. Кану кунӗ ҫитессе хӑнана мӑнукӗсем килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет ветеран. Вӗсем ыйтсан вӑрҫӑ ҫулӗсене каласа кӑтартма хирӗҫ мар вӑл. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн историе пӗлмеллех тесе шутлать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртрӗ вӑл. Раҫҫейри 50 хуларан тата Украина, Беларуҫ, Казахстан ҫӗршывӗсенчен килнӗ тӑватҫӗре яхӑн ҫамрӑка пухрӗ. Хальхи ҫамрӑксене массӑллӑ информацин хӑш хатӗрӗ ытларах илӗртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пирӗн аттесемпе аннесем, асаттесемпе асаннесем мӗнле вӑйӑсем вылянӑ-ха? Илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем тӑван халӑх юрри-ташшипе паллаштараҫҫӗ пулсан, Никита Турчин вара тележурналист пулма ӗмӗтленет. Тӑватӑ ҫул каяллах пӗрремӗш сюжетсем ӳкернӗ. Чӑваш Енри фестивале вӑл ӑсталӑха туптама килнӗ. Влада Меткова Иван Кокорин киноактер ҫинчен репортаж ӳкерме хастар хутшӑнчӗ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑран шутсӑр хӗпӗртерӗ. Тутлӑ канфет кӑларакан фабрикӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май фестивале хутшӑнакансем Чӑваш Енӗн пуянлӑхӗ ҫинчен вуларӗҫ ҫеҫ мар, астиврӗҫ те. Унсӑр пуҫне чӑваш кӑйкӑрӗн Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ҫӗршывӗнче пулса курса Вӗсем тавракурӑмне пуянлатрӗҫ. Фестиваль программи пуян пулнӑран блокнота уҫса ҫырмалли кунта самай. Ҫамрӑк журналистсене ӳкерме, интервью хатӗрлеме, интереслӗ статьясем ҫырма вӗрентрӗҫ. Калем ӑстисен ӗҫӗпе Михаил Игнатьев та тӗплӗн паллашрӗ. Ӑна фестиваль пресс-центрӗн редакцийӗ. Чечексене илчӗҫ. Анчах ку ӑна пресс-конференцирен хӑтармарӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗм унран ача чухнехи тӗллевӗсем, хӑйӗн ачисене мӗнлерех ӑс-хакӑл парса ӳстерни пирки ыйтрӗҫ. Чи кирли – ӗҫпе пиҫӗхтерни, терӗ Михаил Игнатьев. Фестивале хутшӑнакансен чи лайӑх ӗҫӗсене «Бумеранг» форум валли суйласа илӗҫ. Вӑл кӑҫал «Орленок» ача-пӑча лагерӗнче иртмелле. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика. Шупашкарти ача ҫуртӗнче ҫуркуннехи ыркӑмӑллӑх эрнине хутшӑнакансем пулчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ шывсӑр юлнӑ ачасене яланхиллех парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Шупашкарти кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ача ҫуртӗнче ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ вӑтӑра яхӑн шкул ҫулне ҫитнӗ ача хӳтлӗх тупнӑ. Ҫурта тӗплӗн юсанӑ. Ҫавӑнпа кунта питӗ хӑтлӑ. Ачасем пысӑках мар ушкӑнсемпе килти пек пурӑнаҫҫӗ. Паллах, кашни хӑйне евӗр йывӑр шӑпа. Чӗре тӗпне кӗрсе ларнӑ хуйхи-асапӗ. Вӗсемпе ӗҫлеме воспитательсене ҫирӗплӗхпе чӑтӑмлӑх, унтан та ытларах чунри ӑшӑлӑх кирлӗ. Тӑлӑхсен кулленхи пурнӑҫне ҫутатма хӑнасем килсе парнесемпе савӑнтарни те пулӑшать. Ачасем вара яланах кӗтнӗ хӑнасене хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартса пама васкаҫҫӗ. Хальхинче те ырӑ чунлӑ ҫынсем парнеленӗ тӗрӗллӗ кӗпесене тӑхӑнса Сентти ушкӑн сцена ҫине хӑпарчӗ. Республикӑн конкурентлӑ политикӑпа тариф службин ертӳҫи Альбина Егорова та шӑпӑрлансене савӑнтарма килнӗ. Ача ҫуртӗнче спорт тумӗсем ҫитменнине пӗлсен вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле ӑна валли кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ача-пӑча, тӑлӑх ача-пӑча ҫуртне тӗрлӗ пулӑшу килсессӗн каламалла пулӑшу килет ҫав пек уйрӑм ҫынсенчен те, учрежденисенчен, организацисенчен те. Ҫавӑнпа та ҫак неделя добра пулчӗ вӑн. Халь благотворительный детский фонд пуҫтарать укҫасем ача-пӑчасем валли пулӑшмашкӑн государственная служба Чувашской Республики по конкурентной политике и тарифам пире хӑйӗн пулӑшуне сӗнсессӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Паллах, ачасем те парӑмра юлмарӗҫ, хаклӑ хӑнасене сӑвӑ-юрӑпа савӑнтарчӗҫ, хӑйсем туса хатӗрленӗ парнесене пачӗҫ. Ку пулӑшу ӗнтӗ, паллах, пӗчӗккӗ пулсассӑн та ачасене килӗшрӗ тесе шутлатпӑр. Кроссовкисем, маечкӑсем спортпа заниматься тумашкӑн. Коллектив питӗ туслӑ курӑнса тӑрать. Ачасем пӗр-пӗрин хушшинче килӗшӳпе пурӑнаҫҫӗ, тӗрлӗрен енпе занятисемпе усӑ курса. Ҫавӑн пекех паянхи пирӗн умра та спортпа туслӑ пулнине те кӑтартрӗҫ. Ачасем парнелӗх илсе килнӗ тумсене тусанланса выртма памарӗҫ. Хӑнасем кайса кӗричченех шӑпӑрлансем спорт лапамне мечӗк тапма васкарӗҫ. Ҫӗнӗ тумсем килӗшни ачасен куҫӗсем кӑмӑлӑн ҫиҫнинченех палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Зоя Яковлева. Хӗн-хур айӗнче хурапа шурӑ, вутпа ҫулӑм витӗр. Унтри чӑвашра ҫак кӗнекесене вуламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсен авторӗ паллӑ поэт, прозаик, публицист Ҫемен Элкер. Ҫуралнӑ, вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче ҫак пулӑма халалласа литература каҫӗ иртрӗ. Ҫемен Элкер 1892 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Мӑн Упакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти пуҫламӑш шкулта пӗлӳ пухсан малалла вӗренме май килмен унӑн. 1915 ҫулта ӑна патша ҫарне хӗсмете илнӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче вӑл йывӑр аманса тыткӑна лекнӗ. 1916 ҫулта Раҫҫее таврӑннӑ, чылай вӑхӑт сипленнӗ. 1917 ҫулта Хусанти аслӑ шкулсене кӗме тата учительсем хатӗрлекен курсра вӗреннӗ. 1920 ҫулта тӑван ялӗнче пуҫламӑш шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑ темине халалласа чылай хайлав ҫырнӑ. Ҫемен Элкерӗн поэми тӑрӑх спектакль те лартнӑ. 1941 ҫулта Мускавра вӗреннӗ хыҫҫӑн чӑваш театрне паллӑ режиссер Леонид Родионов килет. Хӗн-хур айӗнче ятлӑ пысӑк калӑпӑшлӑ произведение сцена ҫине кӑларать. Ӑна халӑх юратса йышӑннӑ. Семен Васильевич Элкер ӗнтӗ маншӑн ачаранах чи юратнӑ ҫыравҫӑ пулса юлчӗ ӗнтӗ вӑл. Халь те ӑна чунтан юрататӑп. Шкулта вӗреннӗ чухне малтан Унтри калавӗ мана питӗ тыткӑна илнӗччӗ. Кайран ӗнтӗ каярахпа Хӗн-хур айӗнче поэми. Вара театр уйрӑмне вӗренме кӗнӗ чухне те унӑн сӑввине каласа хурчӗ карап ун чухне ӗнтӗ ҫав сӑвва каласа вӗренме кӗнӗ. Ҫемен Элкерӗн хайлавӗсене чылай чӗлхене куҫарнӑ. Вӗсене чӑваш литературин кӗнекине хрестоматине кӗртнӗ май ачасем юратса вулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.